Tio estas Esperantujo. La skatolo, kie ni vivas. Nia fermata komunumo. Tre gravas uzi la lingvon, vivi la lingvon. Sed, ĉu tio sufiĉas por antaŭenigi Esperanton? Multaj homoj vidas nian movadon kiel sekretan sekton. Ĝuste pro tio, ke ni estas fermataj en ni mem. Por la progreso de nia lingvo, ni bezonas informadon kaj utiligadon. Kaj inter tiuj du agadoj, instruadon. Kaj informado, kaj utiligado estas gravaj. Ĉefe gravas la ekvilibro inter la du agadoj. Ni ĉiuj estas sur la sama boato, sed se ni ne remas per sama forto al ambaŭ direktoj, ni ne progresos. Se ni nur disvastigas Esperanton, sed ne uzas ĝin, se ĝi ne havas praktikan uzadon, ĝi ne estus utila, homoj ne volos lerni ĝin, kaj la lingvo mortos. Aliflanke, se ni nur uzas, sed ne disvastigas ĝin, homoj ne ekscios pri Esperanto. Ne estos novaj lernantoj, nek parolantoj, kaj la lingvo mortos. Nuntempe estas malekvilibro inter la du agadoj en nia movado, ĉar plejparto de la esperantistoj ne emas agadi por informado, kaj tio endanĝerigas nian lingvon. Esperantujo ne plu ekzistos, se ni ne iros ekster la ujon. Eble ekzistas 70 milionoj da esperantistoj en la mondo. Tio estas nur unu el cento. Sed estas granda problemo, ĉar tiuj esperantistoj ne parolas nek konas Esperanton. Ili neniam aŭdis pri Esperanto. Jen ekzemploj de tiaj homoj. Sinjoro Jerzy Bejs, kiam 13-jara, jam studis la latinan, la grekan, la anglan kaj la francan, kaj li sin demandis: kial lerni tiom da lingvoj plenaj de esceptoj malfacilegaj? Kial ni ne kreu lingvon facilan sen esceptoj, egala por la tuta mondo? Do li kaj grupeto de amikoj komencis krei novan lingvon. Ne pasis monato kaj kolegoj la studĉambro kriis: hej, vi, kiu volas krei novan lingvon, tiu jam ekzistas. Ĝia nomo estas Esperanto. La grupeto kuris al la biblioteko. Tamen jes, jen la lingvo jam ekzistas. La grupeto eklernis ĝin entuziasme. Post jaroj li kreis la eldonejon Fonto, kaj li estas honora membro de UEA. Mi konas ankaŭ Enrique Baltazar, junulo el Hispanio. Kiam li estis 19-jara, li konkludis, ke la devigo lerni la anglan estas maljusta, kaj komencis esplori pri lingvoj, pri gramatiko, semantiko, sintakso, por krei neutralan lingvon. Sed dum tiu esploro li trovis Esperanton. Nun li estas komitatano B kaj komisito pri landa agado en Tejo. La granda plejmulto el la loĝantaro de la mondo ne emas al idealismo, kaj ili ne interesiĝos pri Esperanto. Sed aliflanke estas multaj homoj, kiuj estas pretaj akcepti Esperanton, se ili ekscius pri ĝi. Kio aperas en la gazetoj pri Esperanto? Novaĵoj pri Esperanto. Ni devas esplori. Sed tio ne estas novaĵo. Jen la departamento pri informado de UEA. Per viaj kotizoj oni dungas plurajn ĵurnalistojn, oficistojn por verki artikolojn, kontakti ĵurnalojn, radiojn, televidstaciojn. Tiu situacio ne estas la realo de UEA, nek de Germana Esperanto-Asocio, nek de Brazila Esperanto-Ligo. Fakte, kiu faras la tutan laboron, estas sinjoro Oni. Oni devas verki artikolon,
oni devas contacti giornalistoin, oni devas arrangi eventon. Oh, signoro, oni estas tre laca, char cio estas sur liai shultroi. Ciu vi estas giornalisto? Mi ne estas giornalisto. Fakte mancas giornalistoi en nia movado. Do, ni mem devas fari la laboron. Kiom costus tiui reclamoi se ni devus pagi? Sed ili aperis sen page, kai ancau multai aliai aperis per la gazetarai campanioi de UEA. La Internazia Tago de la Gepatra Lingvo estas afishoi en 37 lingvoi kai ancau clariga texto por la dato kiuin vi povas kundividi kai sendi al giornaloi. La 15 de decembro estas la naskiĝ tago de Zamenhof kaj ankaŭ la tago de la Esperanta libro kun afiŝoj en 45 lingvoj. Esperanto tago la 26 de julio 1887 aperis la unua libro pri la internacia lingvo Esperanto kaj ni festas ĝin kiel tago de lingva justeco, cun afishoi en 44 lingvoi. Cai ancau la Universala Congresso estas bonega opportuno por contacti la gazetaron. Tio estas la celo de la gazetara campanio de UEA pri la Universala Congresso. La cefa argumento de tiu campanio ne estas la UCO, char la UCO ocasas en alia lando, cae facte nia UCO ne estas speciale granda, nec grava. Sed la cef argumento estas homo, ciu logas en nia loco, cae ciu iras al tiu congresso en fora lando. Eble gi ne funccius en grandai urboi, ciel Parizo au Berlino, sed tio estas relativa afero, tio dependas de kiu okazas en la semajno, tio dependas ĉu la ĵurnalistoj havas aliaj interesajn aferojn por publiki aŭ ne. Do ni ĉiam devas provi. Estas pluraj eblecoj por disvastigi Esperanton. Sed estas pli facile konvinki ĵurnalistojn aperigi artikolon pri Esperanto ol convinci esperantistoin contacti giornalistoin. Mi accompanas tiuin campanioin en la lasta iaroi, cae mal multae homoi partoprenas. Ili diras, ah, mine estas giornalisto, ah, tiu ne funccios, au, ah, la socio devas fari tion. Vi povas agadi nun pri informado. Condividu tiun filmeton en Facebook, Twitter, YouTube, cae aliai sociai retoi. Visitu nian pagion gazetaro.org por conatigi con tivi campagnoi. Se ni ne informos pri Esperanto, ni vivos por ciam en tiu eta uio.